Action. Ye bhuti, andiyiva le nto kakuhle uyithethayo. Uthini? Uthi ugqirha uthi wena awufumani bantwana? Sisi kaloku ndithi ndothuke ndaphantse ndawo, ndisothuswa zezi ndaba kangoba andixakiwe nam ngokuba ndizomqala njani leyo nkosikazi. Ungathini bhuti ukuthi umnkosikazi wakho uzamqala kanjani? Usithi wena uthi ugqirha ngomlomo wakho awufumani bantwana, abe yena etsala isisu? Kahle kaloku sisi, ndithi kaloku imangokulwa ndithi Unje ke wena nje bomvu, unje ke wena nje bomvu ngokumatha, ukhamise gqitha. Ungade uthi ndinyabile kaloku. Ungathini umithiselwa yenye indoda? Ndithi kaloku sisi sendisuka nakomnye ugqirha ngokuthetha kwale nto. Ye mntu wasebatolweni. Nanku esizi unkosikazi. Usathi ngunkosikazi wakho nangoku? Usathi ngunkosikazi wakho nangoku? Mhle ke wethu. Ye bethuna, hayi ukugqibile bhuti. Lo umithi utsala isisu, umithi so ndizambulala bhuti. Ndifuna ukuxela kakuhle, ndizambulala ngezi zam izandla. Hi, Hayi. ndifunga amatolo ephelele. Hayi. Ndizambulala ngezi zam Hayi, izandla. sisi. Soza kwenza isibhanxa thi. Masiyenze ngokuhlwa le nto, singabonwa ngabantu. Hayi, asizulinda ngoku. Molweni sisi. Kutheni natolo nangathi nilile namhlanje? Oh. Ndixabele kakubi. Hayi bo. Kutheni ngoku? Hayibo. Naphakama. Awuzukwenza ubhuti wam isidenge. Ntombazana ndini, uyayiva le nto ndithethayo? Ndenze ntoni? Ngena pha ngaphakathi. Ima ndithula amanzi ninga. Yini bethuna? Ngena pha ngaphakathi. Oh, enkosi myeni wam. Unyabe gqithi wena nje. Beka la manzi apho, ngena pha ngaphakathi ntombazana. Akwenzakala. Ngena pha ngaphakathi. Oh, ndiyacela ningandibuli. Nitheni nalwa kangaka bethuna? Esi sisimethiyo sesikamani? Sesikamyeni wam kaloku, sesikamyeni Kanti wam. ndiyawuthetha inyani, Sesikamyeni wam. nkosikazi, sendivile. Uve ntoni? Thetha inyani. Uve ntoni? Umamela lonke ulwimi oluthathwa phezu lali nje. Nje bomvu thetha. Thetha nje bomvu, Kodwa thetha. uphakamise ilizwi nje sisi, ndithini? Nje bomvu thetha le nto yokugqiba uxelwa ngugqirha, thetha le nto igqiba uxelwa ngugqirha. Hayi, hayi, sisi. Okay sisi, mandithethe inyani. Ndathi xa ndifika apha ekhaya, wathi ubhuti Phakamisa omncinci- ilizwi, man, phakamisa wathi ilizwi. ubhuti omncinci, umyeni wam akafumani bantwana. Ndiyayifuna inzala yalapha ekhaya na. Ndathi ndiyayifuna ke mna. Kwathini emveni koko? Kwathini emveni koko? Hayi, sisi, sisi, ufuze bani? Thula nje Ufuze bomvu, bani? thula nje bomvu. Wazinceda kum, ndakhulela le nto. Hayi, hayi, sisi. Suka nje bomvu, suka. Ndifunga abantu. Fa, mayife inja. Loo nto leyo usakhaba nalo mntana. Mayife inja. Bendingakhange ndiyicinge uba izoba Mayife ngqelile. inja. Nkosikazi, nkosikazi. Oh, into madoda. Khandiyicinge ke le into. Oh. Nkosikazi. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll